Ano, nakatagang na po guys na mag-abang si Gavin guys. Hotda. Kayot ko rin. Oh, tura. Bang. Gising lang guys. Kani guys, yo. Gab, tulo ah. 6 na bola. 3 bola na lang si Gavin, 3 bola. Gab, kaya 3. Ya, pakiting. Ay. Parating mo lang ga. Bebe. Okay. Silip sa. Dalawa na. Dua ka bola. Silip. Oh, wala akong gingon. Last ball? Last ball. Ah, tanawa sila guys. Last ball ang bata guys. Pakiting. Ang galing.